Lagu yang ketujuh, lagu yang ketujuh, 10 lagu, 10 lagu, 10 lagu, cukur pisa, cukur pisa. Lagu mano piyoh lagu cukur pisa, mu tak kecil pehe. Minta maaf. Lagu sebenar, lagu sebenar, lagu sebenar. Pisa nyukur. Oh, dah peliknyo piyoh lagu. Kok iyo lah, kita tengok ya. Piyoh biaso tengok, oh, kita nok lagu pisa nyukur piyoh. Pisa nyukur ni aku nok royak kemu, Said. Kalu kito nok cari bini gak, tak usoh cari. Dio wak lolok nok kito lah, dio wi. Wak lolok nok mano? Kalu wak lolok nok gak piyoh, tak jadi nikoh. Buke sabit tak jadi nikoh. Pisa nyukur ni gak, dio wak lolok nok kito, dio kecek kito, dio buke nok kito. Sebenar pisa nyukur ni, dio nok duit kito lah, dio wi. Perut raso saru, teringat maso dulu, aku sudah tertipu, habis banyak beribu. Sapa make pun tok lalu, pikire pun terganggu. Takut bini tahu, tok cekak menanggung malu. Bakpo mak napok sedih mak? Agak lah ni. Aku sie lah tengok ore nyanyi. Bo mak teriok malu kok ore. Aku sie lah. Sedih sungguh lah. Sedih ngoti lah. Piso nyuku lagu ni gak biyoh be mak. Sebab nyo cukup sengoti. Lagu yang tigo, yang ketigo, kito jepuk you nyanyi kucute. Kucute ni berak kaloh ni. Berak mano yo? Kucute ni duk dale ute, dio tubik jare-jare sekali gak. Ikuk de dio mamoh belako nok. Kalu ore mero tu tok keno lagu ni mamoh. Motor si pero, wak gapo pero kucute? Takdok guno make deba tu. Kalu tok berapo nok cedik kucing kau tu sakni. Kucing hute tok denga kato. Tok cukup make, tok leh nok lepo. Kucing takdok tue, ore tok pero. Keno taruh bimbe takuk tok ade nok jago. mako tuleh.